Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw a lu ai nhtoi rai u ga, ngu shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, jahpawt shagu hta ahkying ten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau yawng hkra de a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte kabu gara ai bun lumgan ga ai chyeju gaw tunawng e hkam la lu nga u ga law. Dai hpang ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, daw shan ni ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, shinggyim masha langai mi kaw yu shaloi, lagaw lata myi na n-gup nga na e, daw shan hkum hkra nga ai re. Ndai hta e, lata gaw lagaw hpe n ra ai, ngu na tsun n mai zawn, lata hpe nang nau shuk ai, nang yen mat u, ngu na tsun n mai ai. Shinggyim hkumhkrang hta yu shaloi, lagaw ahkyak ai zawn, lata mung ahkyak ai re. Dai hta n-ga, myi na n-gup ni hpe yu shaloi mung, myi n ra ai, na n ra ai, n-gup n ra ai, ngu na anhte ni tsun n mai ai. Rai timung, shanhte hta laklai ai gaw langai hte langai n bung hkat ai. Rai timung, yawng hkra hte gaw dai hkumhkrang hta ra nan ra ai majaw, Karai Kasang gaw tawn da ai lam re. N-gup kaw yu shaloi mung, wa shinglet, shan lahkawng hpe nang n-gup kaw shumrawng ngu na tsun n mai ai. Shan lahkawng galaw ai bungli hpe kaga ngam ai ni n lu galaw ai, n lu galaw ai. Dai majaw, dai ni, dai hkumhkrang hta nga ai adaw ashan ni langai hprai gaw, langai hte langai n bung hkat ai, rai timung, shanhte kaw rawng ai atsam langai hte langai n bung ai, langai wa lu galaw ai atsam hpe langai wa n lu galaw ai, rai timung, ngai kaw rawng ai atsam shi kaw n rawng ai ngu nna, langai hte langai jahpyak hkat na lam hpa n nga ai, langai hte langai mara shagun hkat na lam hpa n nga ai. Dai zawn sha, dai ni anhte kamsham ai, anhte kashu kasha ni, anhte Hkristan hpunau ni, Hkristu hta nta masha anhte yawng hkra hte na asak hkrun lam hta mung, shada hta langai hte langai, nang gaw KBC, nang gaw RC, nang gaw AG re, nang gaw Madung re, nang gaw ICM re, nga nna anhte shada hta mara shagun hkat na lam, ginhka hkat na lam hpa n nga ai, hpa n nga ai. Dai ni nang hpa baw hpung mi rai yang rai u ga, nang hpa hpung mi rai yang rai u ga, nang kadai hpe nawku ai, nang kadai hpe kamsham ai, nang kadai hpe hkap la ai, dai Madung re. Dai ni anhte yawng hkra hte hkap la kamsham ai gaw, dai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham let, Kawa Karai Kasang hpe, htani htana asak hkrung ai Yehowa Karai Kasang hpe nawku taw ai ni hkrai re. Rai timung, anhte gaw langai hte langai nawku hpung n bung hkat ai, ginra n bung hkat ai, masha n bung ai. Rai timung, anhte yawng hkra hte gaw dai Hkristu hta langai sha re ai ngu hpe, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte chye na na matu grai ahkyak ai. Karai Kasang gaw asak hkrung ai mungga hta kaning nga tsun ai ta? 1 Korinhtu daw kaba 12 kaji 27 hta e, ya nanhte gaw Hkristu a hkumhkrang rai nga ai hte, langai hte langai de a daw shan ni rai nga myit dai. Dai ni anhte langai hte langai gaw, dai Hkristu hta, dai Yesu hta, dai hkumhkrang a daw shan ni anhte rai nga ai. Anhte a baw gaw Madu Yesu Hkristu re ai, Karai Kasang re. Dai ni anhte langai hprai gaw daw shan ni re. Dai ni anhte nawku hpung grai law ai, rai timung, anhte nawku hpung langai hte langai, tinang gara hku hkam la ra na, anhte gara hku hkam la ra, anhte gaw dai Hkristu hta, dai Madu Yesu hta daw shan ni re ngu hpe, anhte myit mu myit hkut ra ai re. Anhte ni shada da dai Hkristu hta anhte langai sha rai nga ai, anhte dai Hkristu hta anhte gaw daw shan ni re ngu hpe anhte n chye na yang, myit mu myit hkut ai lam n nga yang, anhte shada da langai hte langai jahpyak hkat taw na re. Anhte shada da langai hte langai mara shagun hkat taw na re. Anhte shada da langai hte langai n kaja ai lam sha tsun hkat taw na re. Nang gara nawku hpung kaw mi nga yang nga taw, manghkang n nga. RC ma rai rai, Anglican ma rai rai, KBC mi rai rai, Madung mi rai rai, AG mi rai rai, ICM mi rai rai, gara nawku hpung kaw mi nga taw timung, anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte gaw, Hkristu ngu ai baw hta yawng adaw ashan ni hkrai re, langai sha re. Langai hte langai n bung ai, atsam n bung ai, anhte hpe Karai Kasang shagrau da ai, langai hte langai na asak hkrun lam hta n bung ai chyeju ni law law nga ai. Rai timung, dai ni anhte gaw ndai hpe, nang n ra ai, ngai n ra ai, nang n lawm ra ai ngu na tsun n mai ai. Yawng hkra hte gaw dai Hkristu ngu ai baw hta kahkyin hkum din let, anhte hta ang ai hte maren, anhte matut na, dai Hkristu ngu ai baw hta asak hkrung let, dai magam hta anhte shang lawm na matu re. Lata shara kaw nga ai wa gaw lata galaw ra ai magam bungli hpe galaw ra na re. Lagaw shara kaw nga ai wa mung lagaw hte seng ai magam bungli hpe galaw ra na. Myi shara kaw nga ai wa mung myi hte seng ai magam bungli hpe galaw ra na. Ngu mi gaw, langai hte langai, shanhte a hpraw nsam ni, shanhte a hkrang ni n bung ai rai timung, dai Hkristu hta yawng hkra hte gaw daw shan sha re ngu hpe anhte ni matut na hkawn hkrang chye na let, dai lam hta anhte myit mu myit hkut nga ga, n-gun jaw mayu re. Dai ni anhte Hkristan hpunau ni, shada da langai hte langai, nang shoi ngai sha, n ju n dawng, garan ginhka ai lam ni grai nga taw ai. Rai timung, n-gun jaw mi gaw tengman ai mungga hta sha rai yang, anhte yawng hkra hte kanawn mazum mai ai. Tengman ai Karai Kasang a mungga hta rai yang, anhte yawng hkra hte kanawn mazum na matu grai mai ai re. Dai ni anhte gaw mungga hpe madung n da ai sha, tinang a htung tara ni hpe madung da ai majaw, dai ni anhte shada da n hkrum n ra byin taw ai. Dai majaw, n kam n sham ai ni, tara maigan ni gaw anhte hpe mau ai, anhte hpe mau ai. Anhte hpa majaw ning rai nga a ta? Anhte langai hprai gaw, anhte hkum anhte, ngai gaw dai Hkristu hta e adaw shan ni rai nga ai, ngu hpe, anhte myit mu myit hkut ai lam n nga ai majaw re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan hpunau ni shada da mara shagun hkat ai, shada da nang shoi ngai sha nga lam ni nga ai, anhte shada da hta n hkrum n ra lam ni law law byin taw ai. Hpa majaw ta nga jang, dai ni anhte gaw shada da langai hte langai namkye kabye kau hkat na grai tsang ai majaw re. Anhte shada da langai hte langai n kam hkat ai majaw, byin taw nga ai re. Hta n-ga na gaw anhte hta e myit dik ai lam n nga ai majaw mung, grau nna dai ni anhte dai Hkristu hta e anhte n hkrum taw re. Anhte ni shada da myit dik ai lam n nga. Karai Kasang gaw anhte hpe, nang hpe myi shara kaw tawn da yang, myi shara kaw myit dik nga sanu. Nang hpe lata shara kaw tawn da yang, dai lata shara hta nang myit dik nga u. Lagaw shara kaw tawn da yang, lagaw shara hta myit dik nga u. Na shara kaw tawn da yang, na shara hta myit dik nga u. N-gup shara kaw tawn da yang, n-gup shara hta myit dik nga u. Dai ni anhte manghkang gaw, dai ni anhte Hkristan hpunau ni, anhte shada da, Karai Kasang anhte hpe tawn da ai shara hta anhte ni myit n dik ai majaw, dai ni anhte shada da n hkrum n ra byin taw ai. Dai Hkristu ngu ai hkumhkrang hta anhte ni n lu wa shachyaw taw ai. Hkristu gaw anhte hpe yawng shi hta e shachyaw shangun mayu ai. Anhte n bung ai, n hkrum ai, n ra rai timung, dai Hkristu hta yawng hkra hte langai sha rai nna, hkrum ra na hpe Hkristu grai ra ai re. Yesu Hkristu gaw dai hpe grai sharawng ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu gaw myit hkrum ai lam hpe tsawra ai Karai Kasang re. Dai ni anhte ni yawng mahkra, dai Hkristu ngu ai baw hta anhte myit hkrum nna, anhte langai hprai gaw dai Hkristu hta yawng hkra hte anhte yawng hkra hte gaw, dai hkumhkrang hta daw shan tai let, anhte matut na hkan nang ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, anhte a nawku hpung ni, anhte dinghkrai asak hkrun lam, anhte dinghkrai dinghku shagu hta e, Karai Kasang a mauhpa chyeju sakse hkam la lu hta n-ga, makau grup yin hta mung anhte ni sakse ninghtoi tai lu na re, ngu na mungga hte n-gun jaw dat ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta anhte galoi mung myit mu myit hkut nga na matu gaw, ngai gaw Hkristu ngu ai baw hta, dai Hkristu a hkumhkrang hta na daw shan re ai, ngu hpe galoi mung anhte myit dum ga. Nye na baw gaw Hkristu re ngu hpe galoi mung anhte myit dum ga, ngai gaw dai Hkristu hta adaw ashan langai mi sha rai nga ai, ngu hpe galoi mung anhte myit mu myit hkut ai rai yang, dai ni anhte shada da hta grai rai na hkrum ra ai lam hpe hkam la lu na ra ai. Anhte langai hprai gaw dai mungga hta, dai Hkristu hta, dai daw shan ni anhte rai nga ga ai rai yang, dai ni anhte hta e bung gaw n bung hkat na re. Hpraw nsam ni, arawn alai ni, langai hte langai dang di lu ai atsam ni bung gaw n bung hkat na re. Rai timung, Hkristu ngu ai baw hta, Hkristu a up hkang ai kata hta anhte yawng hkra de gaw daw shan tai let anhte asak hkrung hkan lang ai rai yang, anhte yawng hkra de gaw dai Hkristu a up hkang ai kata hta yawng hkra hte hkrum ra let, matut na, kabu gara hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shatawng lu ai Karai Kasang a kasha ni anhte tai na re ngu na, mungga kadun mi hte daw shan ngu ai ga baw hta, n daram mi n-gun jaw ai, mungga hkam la na la sai yawng hkra hte asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw matut na shaman ya let, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai masum rai na langai sha rai nga ai, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai, kabu gara ai, myit sim myit sa ai chyeju gaw, yawng hkra hte a ntsa hta tut nawng e agrin nga u ga law.